Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli IP ne'ebé asiste hela programa ida-ne'e. Hodi komemora tinan 25 konsulta populár, Tatoli IP sei aprezenta fontes oin-oin ne'ebé kredivel ba ita-boot sira, hodi ita halo reflesaun hamutuk ba tinan 25 konsulta populár. Ba edisaun ohin, marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli IP Farol Dili, fundadór Fórum ba Unidade, Demokrasia no Justisa, ka iha lian Indonézia, Forum Persatuan Demokrasi dan Keadilan, FPDK, Señór José Estevão Soares. Loron di'ak, agradese tanba ita bele marka prezensa ona. Bondia mós ba ita, agradese ba Tatoli, sente onradu tebetebes, i ha'u prontu atu entrevista ita. Di'ak. Antes ita hahú pergunta sira tuirmai, dala uluk ami hakarak husu, ita hanesan eis-prizioneiru polítika Apodete, i depois ita mós hanesan fundadór ba iha FPDK, ita bele konta uitoan oinsá ita-boot ninian servisu sira durante tempu Indonézia to'o konsulta populár. Sin, ba señora entrevistadora, no ba maun-alin Timor tomak ne'ebé sintoniza ou akompaña hela entrevista ida-ne'e. Ha'u hanesan, ha'u liafuan badak karik ha'u sei konta uitoan kona-ba ha'u-nia pasadu, ha'u-nia antesedentes polítikus. Iha tempu 75 ha'u akaba ona eskola liseu, maibé la to'o de'it fila ba ha'u-nia rain, la klubar, tanba mosu golpe hosi maun-alin sira hosi UDT, iha 11 de agosto, i depois kontra-golpe iha 15, hosi Fretilin. Entaun, ami hela iha Dili, i ha'u simpatizante, adeptu hosi partidu istóriku ida naran Apodeti, Asosiasaun Populár Demokrátika de Timor. Ne'ebé nia ideáriu polítiku ne'e hakarak integrasaun iha Indonézia, maibé ho autonomia. Ne'ebé iha funu laran ne'e, ami la espera dehan funu ne'e atu naruk hanesan ne'e, tanba iha kontra-golpe tiha, UDT sira lakon, sira retira, balu halai ba fronteira, balu hela iha ne'e, sira be hela iha ne'e tama iha hotu prizaun. I hosi Apodeti mós, ami ke la halo parte iha funu, tama hotu kadeia. Kaer hotu ami iha 4 de outubro, 4 de outubro de 1975, hosi Apodeti sira iha Dili, hosi foho ne'e kaer hotu, inkluzive ha'u rasik, ha'u mós tama iha kadeia, momentu ne'e besik atu halo 19 anos. I kadeia ne'ebé ne'e? Kadeia agora União, Casa União Europeia. Oh, sin. Ne'e uluk ne'e kompañia militár ida Portugal nian, i depois sai fali hanesan muzeu, i depois ikus mai mak União. Ami kadeia Apodeti sira iha ne'e. UDT sira prezu hotu iha kuartél jerál iha Taibesi. I depois invazaun, tempu invazaun dia 7 de dezembro, lori ami, prezu sira hosi ne'e to'o iha Same, ami la'o de'it. Prezu rua lori kilat musan kaixote ida. Jadi kada prezu rua tenke hulan kilat musan kaixote ida. Ha'u hetan granada ladún todan, mas sira be kilat musan lori labele. Mas ami lori ami hosi ne'e to'o iha Same, maibé ami bá toba tuir dalan. Toba iha Balibar, kalan ida, ne'e iha dia 7 de dezembro, invazaun ne'e, iha dia 7 de dezembro, lori ami. Depois bá hela iha Aileu 16 dias, i depois husi Aileu ami lori fali ami bá Maubisse, toba iha Daisoli, Maubisse, toba iha Maubisse, toba iha Flecha, ami to'o iha Same iha dia 30 de dezembro de 1975. Grupu na'in hira ne'e, momentu? Ami, hanesan, númeru ne'e la'ós klaru, mas besik 1000 pessoas. Besik 1000 pessoas. Depois tuir dalan, oho ami-nia maluk lubuk ida, kala 400 e tal, kala oho tuir dalan. Balu rai-kuak tau hela iha, rai-kuak iha Aileu, rai-kuak lima ka neen, iha Maubisse mós oho, iha Same, ikus liu iha Same, oho be sekretáriu jerál Apodeti nian, ami-nia partidu, ho nia ho tansel na'in fundadór na'in hitu, i ha'u rasik hetan liberdade kondisionál. Jadi, ha'u tuir inkéritu, ha'u tuir inkéritu, momentu ne'ebá ne'e, bolu kamarada ministru Juvenal Inácio Serakei, i depois o César Maulakha, i depois Hamis Basarewa, i depois ida naran Oscar, so Oscar Araújo ema Same, Ainaro, sira mak halo inkéritu ba ami na'in lubuk ida hosi Apodeti sira. Ita-boot sira prezu ba Fretilin? Ha'u prezu iha Fretilin nia liman. Oh, ami Apodeti, Fretilin kaer ami, tanba dehan ami lakohi independénsia, hakarak integrasaun. Depois ha'u iha ne'ebá, hasai tiha ha'u, ha'u hetan liberdade kondisionál, ha'u la prezu ona, mas liberdade kondisionál. Signifika katak iha uma, se mas ha'u halo buat ruma. Iha ne'ebá maka Na'i Adriano, agora sei iha Korte Reál, nia be responsavel be Fretilin nian, komu uluk tropa ha'u-nia rain la klubar, entaun bolu ha'u, komu koñese di'ak ha'u-nia inan, bolu ha'u, ha'u hela ho nia, i depois só primeiru-ministru momentu ne'e, Nicolau Lobato haruka nia alin rasik, tanba ha'u-nia maun sarani. Ba Nicolau Lobato haruka atu bá hela ho nia, mas komu ha'u ta'uk, tanba funu, be ha'u dehan ha'u bá hela, ha'u kala mate, entaun ha'u husu ba Na'i Adriano, ha'u hela ita-boot. Ha'u hela ho sira, mas depois iha maiu dia 18 hanesan ne'e, ha'u halai mai rende ba bapa sira. Mai rende ba Indonézia, tanba ha'u sente ne'e ha'u kleur iha ne'ebá, ou ha'u sei adere ba Fretilin, ha'u, maibé ha'u pasti mate, ha'u sente hanesan ne'e. Ha'u sente ha'u hela kleur iha laran, ha'u sei mate, ne'e ha'u mai rende ba Indonézia. Iha sá tinan? Iha 15 de maio, iha 1976. Oh, tinan ida ne'e. Antes ne'e ami hela iha Kablaki, subar de'it, bapa sira bá ataka ami, ha'u hela ho seksaun ida hosi Falintil, armadu, sira haree ha'u di'ak, sira fó tan tiha kilat ha'u, ha'u kaer tiha ona kilat Mauser ida. Ne'ebé ha'u sente ha'u sei kleur, ha'u kala adere ona ba, mo. I se calhar ha'u sei mate tanba funu, ne'ebé ha'u lori mai rende tiha. Depois de ita mai rende, atividade saida mak ita halo durante tempu Indonézia nian? Sin, ha'u mai rende komu kala tama eskola SMA hotu ona, ka sekundáriu hotu ona, be sira konsidera ha'u válidu, ha'u funsionáriu kedas. Ha'u funsionáriu, i depois, iha 1977, governu komesa fó bolsa estudus. Governu komesa fó bolsa estudus ba timoroan sira la hili. Com certeza fó preferénsia ba ema sira Apodeti iha UDT sira ne'ebé hakarak integrasaun, ka apoia invazaun, maibé Fretilin mós la hili. Ami buka ema matenek, entaun ami hotu ba eskola, ha'u bá para iha Sulawesi Selatan. Sulawesi Selatan, ba eskola buat ida APDN ka, Akademi Pemerintahan Dalam Negeri, dehan hanoin atu sai camat, ka atu sai saida. Ba eskola tinan tolu, tinan haat, la hatene bahasa Indonesia, ami ba eskola. I felizmente ami ba iha ne'ebá ne'e ranking 1 to'o 5 ne'e timoroan hotu. Ami mak juara mai eskola. I kolega balu sei moris iha ne'e. I depois ha'u fila fali mai, ha'u funsionáriu nafatin, i kargu boot ke ha'u hetan iha tempu Indonézia, mas Kepala Biro Humas. Kepala Biro Humas ne'e hanesan Relasaun públika, ne'e? Relasaun públika. Momentu ne'e servisu ho Espírito Ximenes Sierra, ami mak servisu hamutuk. Ita bele konta oinsá ita-boot hamutuk ho timoroan sira seluk harii FPDK ne'e, Forum Persatuan Demokrasi dan Keadilan. Sin. FPDK ne'e, iha momentu ne'e iha 90, istória ne'e hanesan ne'e. Tuir ami-nia persesaun, momentu ne'ebá integrasaun ne'e fatu konsumadu. Fatu konsumadu tanba de invazaun, Indonézia mai, depois Indonézia be legaliza tiha Timor-Leste hanesan provínsia, provínsia ke-27. Loos. Ho lei númeru 7, númeru 7, 1976, undang-undang númeru 7, 76. Ne'e tuir persesaun hosi Apodeti ho UDT sira ne'ebé pró integrasaun ou bele dehan pró invazaun. Mas depois, ami la espera katak Indonézia rasik mak muda nia pozisaun. Quer dizer, Indonézia rasik mak tanba presaun, tanba rezisténsia aumenta maka'as, i rezisténsia ne'e, em vez de rezisténsia armada, mas rezisténsia klandestina, i se klandestina ne'e ita hanoin took. Ema Apodeti nia oan sira mós tama hotu tiha ona ba iha ne'ebá, tanba Apodeti barak mak frustradu, ou la hatene razaun saida, barak mak frustradu, i sira-nia oan sira maka barak mak tama iha RENETIL, tama iha organizasaun sira be. Hodi kontra. Manifestasaun 12 de novembru ne'e, ema Apodeti, UDT pró integrasaun sira-nia oan barak mak tuir. Inkluzive funsionáriu sira. Buat sira-ne'e hotu i depois Indonézia tama iha krize monetária boot ida, krize monetária boot ida. I depois komesa ona be movimentu reforma Indonézia mós maka'as, maka'as. I depois iha Indonézia rasik iha movimentu solidariedade ida ba Timor. Ne'ebé hamutuk ho Timor sira ezije hotu Timor atu penentuan nasib sendiri, autodeterminasaun. Depois mak Timor mak hakarak hili. Ne'ebé Indonézia iha presaun laran, Prezidente Suharto monu, mosu fali doutór J.B. Habibie, ema demokrata, ema matenek boot, nia la'ós militár, nia hanoin nia Timor ne'e halo problema de'it ba Indonézia. Entaun nusá mak la husik sira deside rasik, ne'e mak lori fó be opsaun. Ami la preparadu, ami husi parte ida be pró Indonézia ka sá ne'e la preparadu, mas pániku, pániku. Hanesan atrapalladu tanba sá alin. Mungkin alin sira la akompaña, mas ita bele haree husi 96, 97 ba leten ne'e, komesa ona bapa militár Indonézia husik ami mesak ona. Hosi rezisténsia bele baku ema ami-nian sira ba oho tan, iha barak vítima iha foho sira-ne'e oho tan, mas militár sira la liga ona ami. Entaun ami situasaun dezesperadu ne'ebá. Prezidente J.B. Habibie fó tan buat ida opsaun ne'e, opsaun atu referendu, atu hili autonomia ka lae. Ami situasaun difisil ne'e, ami komesa hanoin agora ita atu fala hanesan Indonézia husik ona ami. Ami labele halo buat. Maibé tenke ba referendu. Hasoru referendu ami forsa la iha. Entaun ami komesa hanoin ita tenke organiza malu, reorganiza malu. Reorganiza malu ne'e ho persesaun hanesan ne'e. Latin dehan hanesan ne'e, si vis pacem, para bellum. Ó hakarak dame, ó tenke prepara ba funu. Entaun ami momentu ne'e hanesan tanba pániku, dezesperadu, ami hanoin hanesan ne'e. Se hosi parte rezisténsia iha frente armada, frente diplomátika, depois iha rede klandestina, ami mós hakarak reorganiza malu, halo hanesan ne'e. Frente armada, hosi parte ami iha tiha ona, iha Timor balu ke uluk ke 75 karik hela to'o. Maibé ne'e uitoan. Entaun tenke halo oinsá para iha fali apoiante sira seluk. Ne'e mak polítika ida-ne'e mak lori hamosu milísia sira-ne'e. Hamosu. Milísia ne'e katak ema sivíl armadu. Milísia ne'e la'ós husi 99 de'it, 75 mós iha ona milísia. Fretilin, UDT nian. Maibé, hosi ami-nia mosu milísia barak. I depois milísia sira-ne'e iha organizasaun rua nia okos. Ida FPDK, ne'e ami-nian, ha'u membru fundadór. I depois ida naran BRTT, ne'e só Francisco Lopes da Cruz, agora uluk vise-governadór ka wakil gubernur Timor-Leste, agora Indonézia nian, ho señór sira seluk, agora ha'u ho Domingos Coli, ho sira seluk, ha'u labele temi naran, ami mak fundadór FPDK. Mas nia intensaun ne'e atu se karik buat ruma ami defende an. Ami defende an, tanba ami polísia, tentara. Tentara sira foti liman ona, foti liman ona. Atu konfirma, ita-boot sira, hanesan ohin señór temi dehan atu defende an ne'e, hanesan nia signifikadu mak saida? Defende an, ida hanesan ne'e, ami atu organiza malu lori halo kampaña ba autonomia. Artinya simu autonomia. Segundu, se por akazu hosi parte seluk halo violénsia, ami tenke defende an. Tanba hosi parte seluk iha kilat, hosi parte seluk mós kaer kro'at, entaun ami mós tenke defende an. Agora, akontese ke, em vez de defende an, ami halo atus violentus barak liu, ne'e mak mosu hanesan likisá. Likisá, mosu sira seluk. Quer dizer, ne'e esesu buat sira ke ami rasik mós la simu, maibé ami mós labele impede tanba situasaun difisil tebetebes, ne'e mak lori mosu. Ne'e mak ami mós mosu frente tolu ne'e, ida diplomátiku, ida klandestinu ami la uza tanba ami nakloke tiha ona, i frente ida armada ne'e mak lori sai bumerang tiha, bumerang tiha, sai aat tiha, tanba sá, tanba situasaun difisil, ema hotu uza violénsia, rekorre ba violénsia, lori hamosu buat sira-ne'e. Dan ha'u prontu responsabiliza kona-ba ida-ne'e. Iha momentu ne'ebá, fórum ne'e naran Persatuan ne'e signifika katak unidade, demokrasia no justisa. Oinsá ita-boot sira-nia esforsu atu bele iha unidade, ba, hodi bele hasoru opsaun ne'ebé ke momentu ne'ebá doutór B.J. Habibie fó? Ami espera ha'u rasik tuir dare 1 ho dare Dare 1, Dare 2. Ha'u tuir enkontru, i hosi Dare 1, Dare 2 ne'e, ami iha konsensu ida katak se por akazu loron ida tenke deside liu kona referendum, manán, manán hotu, lakon, lakon hotu. Ami hanoin tiha ona buat sira-ne'e, ne'e. Maibé ne'e hanoin ida ke di'ak, ideál tebetebes. Maibé internamente ami mós la hamutuk. Ami mós la hamutuk. Tanba hotu-hotu iha nia interese. Nia interese polítiku, nia interese buat sira. Entaun ami tenke buka unidus para bele hasoru hela frente boot ida hosi rezisténsia, ke boot tebetebes, entaun ha'u rasik momentu ne'ebá pesimista tiha ona. Pesimista dehan pro-autonomia sei manán, ne'e mak ha'u hakerek artigu ida, antes de ne'e ha'u hakerek artigu ida, Berat Jalan Menuju Otonomi. Ne'e ha'u hakerek ona katak ami sei lakon. Maibé se ami lakon karik oinsá, aban-bainrua ukun an ne'e oinsá. Ita bele hamutuk ka lae, ita bele, ou ami sira-ne'e ema sei oho hotu ka, atu ne'e ha'u hakerek ona artigu ida antes ne'e. Previzaun. Entaun, ona, halo ona previzaun, ne'e? Previzaun ona, katak ami sei lakon, maibé se lakon karik, ukun an ne'e povu hakarak karik, bele ka lae, ita haree malu di'ak, ita bele unidu. Ha'u hakerek tiha buat sira-ne'e. Mas ha'u-nia artigu ne'e la hatene kala ema barak lee. Kuandu ami halo hela esforsu atu organiza malu, ami mós buat bá to'o Jakarta, bá ko'alia ho Prezidente Habibie, atu bá kestiona ba nia, tebes ka lae Indonézia hakarak ona atu referendum. Tanba ami mós mate barak, ami mós terus barak, família mós lakon barak iha funu ne'e. Entaun, tanbasá mak tenke rende de'it hanesan ne'e? Entaun bá to'o Jakarta, mas Prezidente Habibie dehan ba ami dehan, ne'e misaun imposivel. Mission impossible, impossible. Entaun dehan ba ami, imi rasik luta bá, la lori kilat, imi mai iha oin, imi tenke konvense povu para hili otonomia, se lakohi, ami Indonézia lepas tangan. Entaun iha organiza malu ne'e mak ami lori kria buat sira hanesan organizasaun SPDK, tuir loos ida de'it, mas tanba ami la unidu, mosu fali ida naran BRTT, maibé ho intensaun, ami atu ko'alia kona-ba polítika, ami hanesan think tank, think tank, ami mak atu hanoin kona-ba polítika, la'ós atu kaer kilat. Ami la iha ida mak kaer kilat. La iha kaer kilat. Ikus fali mai mak ami balu husu kilat, tanba atrapalladu ona atu halo sá, husu lori defende an. La hatene kaer, mas tenke husu. Iha situasaun ida-ne'e mak ami buka tenta organiza malu, maibé sudah terlambat. Ita bele tarde ona tanba rezisténsia sei maka'as tebetebes i rezisténsia hetan apoiu absolutu hosi nasaun hotu-hotu, inkluzive nasaun sira ne'ebé uluk apoia invazaun Indonézia nian. Amérika, Estados Unidos da América, nasaun sira be hanesan Ázia, nasaun sira Japaun, hanesan Europa Osidentál, ne'ebé uluk fó kilat ba, fa'an kilat, fó kilat, apoia Indonézia ba dezenvolvimentu, ba buat hotu-hotu, sira hotu-hotu dehan pasiénsia ona, mas tenke self determination, tenke referendum. Quer dizer, buat sira-ne'e hotu halo ami pániku, ami dezorganizadu, ami la mampu atu organiza malu, sá tan ami atu kontrola ema sira ne'ebé kaer kilat. Sá, hanesan de'it ami mak atu oho fali malu. Entaun prontu, akontese buat sira ne'ebé ke to'o agora la hatene atu halo justisa ka la justisa, maibé o que é certo, iha polítika nasionál ida kona-ba rekonsiliasaun, polítika ne'e hosi ne'e, hosi parte ne'e, hosi CNRT, CNRT la'ós ida agora ne'e, CNRT ida be rezisténsia nian, ida agora kontinua de'it, mas iha ne'ebá Fretilin mós iha, UDT mós iha, partidu. Iha agostu 2000 ne'e, hanoin entaun dehan ita tenke halo rekonsiliasaun nasionál, tanba sá, depois de funu, depois de sá, tenke dezenvolve. Atu dezenvolve, ita hotu timoroan. Ami sira be uluk la sala dalan, se imi bele simu, ami mai, ami servisu imi. Se imi dehan la simu, ami prontu. Se hakarak ba justisa, ami labele sees. Ne'e mak ohin loron ha'u mós bele iha ne'e i hodi kontribui. Servisu tan, i sei hetan fiar lori servisu nafatin ba governu, kolabora uitoan ho ha'u-nia beik ba rai ida-ne'e nia dezenvolvimentu. Di'ak. Señór, hanesan fundadór mós ba FPDK, durante konsulta populár, oinsá ita-boot sira-nia kontaktu ho parte UNAMET hodi fó susesu ba loron konsulta populár? Iha situasaun bele konta dehan la kondusente, la favoravel ba ami. Jadi ami ne'e hanesan buat ida karik, manu ne'e besik atu mate ona. Be halo tun sa'e mós labele ona. Mas ami organiza malu nafatin, partisipa iha buat hotu-hotu ne'ebé UNAMET halo. Iha tempu ne'ebá ne'e ami protesta. Ha'u rasik, ami na'in-hitu bá protesta, sente dehan irregularidades. Iha buat ruma la loos. Iha buat ruma la loos. Ha'u lakohi repete ne'e, ami bá protesta formalmente, ha'u mós bá protesta dehan nusá mak be husik hotu-hotu atu bá hili, iha fali tendénsia atu favorese liu fali parte ne'ebá. Ami sita ezemplu barak, maibé Ha'u lembra momentu ne'e, ha'u mós protesta, iha compound be Balide. UNAMET ka hela bá, iha compound ne'ebá ne'e, iha momentu ne'ebá, husi CNRT, ha'u lembra só Leandro Isaac, i depois husi reprezentante Portugal, husi Indonézia nian, i husi ami-nian, ha'u, señór naran Meno Ornai, i depois Tito Batista, i depois Basílio Araújo, sira agora iha ne'ebá hotu, ha'u mesak fila mai ne'e, ami protesta irregularidade. Mas depois ha'u lembra husi delegasaun Portugal nian, kala haree ha'u ko'alia barak, nia bolu ha'u, nia dehan Estevão, lori portugés dehan, "Oh, imi protesta be irregularidade ne'e barak ka uitoan?" Ha'u dehan barak. Nia dehan barak, iha mundu tomak iha irregularidade sira be buat ida eleisoens jerais, referendu. Ne'ebé se imi labele konvense povu di'ak liu imi simu. Husi ne'e mak ha'u nonook, ha'u lakohi kedas protesta, i ha'u simu, ha'u komesa halo kompromisu ha'u-nia an, loos ona, referendu ami tenke simu rezultadu, ha'u rasik mak dehan, i ha'u dezentende malu ha'u-nia kolega sira seluk, ne'ebé lakohi mai to'o oras, ha'u dezentende, ha'u dehan ne'e mak ne'e ona, dare satu, dare dua, ita kompromete dehan referendu hotu, sé mak manán, ita manán hotu, lakohi, entaun ha'u kompromisu, ha'u refuzia duni ba Indonézia, mas ha'u la sente laran hakmatek, ha'u la sente hanesan ema Indonézia. Tanba ha'u hakarak integrasaun, mas ha'u la'ós ema Indonézia, ha'u ema Timor. Ha'u hakarak rai ne'e Timor ninian, depois halo parte Indonézia, mas la'ós ha'u Indonézia. Ne'ebé ha'u lakohi ba Indonézia, ha'u tenta oinsá ha'u fila fali mai Timor, mas ha'u sorte tanba molok atu fila ha'u trata subar hela, atu fila ha'u simu karta husi saudozu Sérgio Vieira de Mello, ha'u simu karta ida, nia deputy Parameswaram, maka bá iha ne'ebá, bá ho señór Paulo Assis, uluk eis-vise-ministru edukasaun, ho señór Chico Burlacu, eis-sekretáriu Estadu, sira bá lori karta Sérgio Vieira de Mello, dehan katak sira halo konsulta alargada iha Timor tomak, i ha'u indikadu atu mai reprezenta eis-autonomista sira hanesan membru Konsellu Nasionál. Membru Konsellu Nasionál ne'e hanesan órgaun konsultivu ida ba Sérgio Vieira de Mello ho nia, i ami hili só Sua Exelénsia só Primeiru-Ministru agora ne'e hanesan prezidente, i vise-prezidente mak Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, ha'u membru Konsellu Nasionál. Di'ak, antes ita ko'alia barak kona-ba Konsellu Nasionál, perguntas ne'ebé ke ha'u hakarak atu ita-boot klarifika mak momentu ita-boot sira iha tempu konsulta populár, sin. Mais ou menus, oinsá ita-boot sira-nia aprosimasaun, mezmu ke ita-boot sira la iha esperansa ona kona-ba ita-boot sira-nia opsaun atu autonomia bele manán, mas ita-boot sira pelumenus halo esforsu atu bele konvense povu atu bele vota ba autonomia, ita-boot sira-nia esforsu la'o oinsá? Sin, ami tuir normas momentu ne'e tenke halo kampaña. Iha door to door, bá tama sai uma, ida kampaña ida be abertu ne'e. Kampaña abertu ida finál maka iha rezisténsia nian, iha dia 26 ida, se não me engano, de agosto, dia 26 de agosto, data ha'u haluha ona, mas ami halo kampaña, iha kampaña ne'e akontese insidente ne'ebé ami-nia maluk balu oho iha, hosi rezisténsia oho iha Kuluhun, hosi parte rezisténsia mós ami-nia milísia balu oho, buat sira-ne'e, mas ami halo kampaña, só ke kampaña ida seluk mak kampaña armada ne'e. Kampaña armada ne'e hanesan ne'e. Secara psikolojikamente, kaer kilat hanoin ida bele halo terror ba ema, intimida, halo ta'uk ema, buat sira-ne'e hotu. Mas ida-ne'e halo ema hetok odi liután ami, i tanba odi duni, tanba iha duni vítimas barak, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ami-nia esforsu mak ne'e hotu, ami-nia esforsu mak ne'e hotu. Só ke ami-nia esforsu, só ohin ha'u dehan ba ita, ami hanesan manu ida kala hanesan bulelu tiha ona maka naran halo tun sá atu bele hamriik fali. Di'ak, ita fila fali ba iha Konsellu Nasionál ne'ebé ke sira ita-boot hetan konvite husi saudozu Sérgio Vieira de Mello. Ita-boot sira mai, saida mak ita-boot sira halo? Ita-boot rasik halo. Konsellu Nasionál ne'e, ami momentu ne'e órgaun konsultivu i bele dehan lejizlativu. Lejizlativu, tanba ami mós prepara hotu draft lei, ami mós proposta lei buat sira, ami mós prepara hotu, inkluzive Konstituisaun agora ne'e. Konstituisaun ida agora ne'e, ami mak hahú. I depois mak Asembleia Konstituinte simu lori hadi'a. Ne'ebé ami produtus legais, ami mós prepara, i depois, komu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, momentu ne'e hanesan prezidente, depois o doutór Ramos Horta, ne'ebé konsulta hela malu ho Sérgio Vieira de Mello, ha'u akompaña momentu be kona-ba fronteira marítima ne'e mós ami maka pronunsia, kona-ba fronteira marítima ami pronunsia, ami delegasaun ida bá to'o Darwin, ha'u mós bá halo parte, ko'alia ho Austrália, tanba Austrália ne'e sira-nian, ami bá dehan katak ne'e la'ós imi-nian, ne'e ami-nian, imi maka. Quer dizer, halo kontribuisaun barak maibé momentu ne'ebá hosi ONU mak ne'e. ONU mak hanesan ukun ita ne'e. Ne'ebé ita tranzisaun hela. Loos. Entaun ita labele halo buat barak. Buat barak labele halo. Prontu, hein de'it ona. Hein de'it ona. Prepara atu halo restaurasaun independénsia. Termu ne'e uza tanba hosi rezisténsia mak uza, mas termu ida seluk, rekoñesimentu ofisiál internasionál ba independénsia. Ne'ebé termu ne'e bele uza, ita uza restaurasaun independénsia. Ne'ebé iha Konsellu Nasionál ami servisu barak, lumai, tinan ida de'it. Oke. Tinan ida de'it, ami simu pose 23 de outubro, ha'u sei lembra, 2000, i depois to'o 2001, juñu ka jullu, desmantela sa, tanba tenke prepara ba restaurasaun independénsia. Um ano, entaun ba. Señór, ita-boot hetan konvite, ne'e, ita bele konsidera hanesan espesiál. Saida mak ita sente momentu ne'ebá, mezmu ke ita iha ona Timor Osidentál, maibé depois ita hetan konvite husi saudozu Sérgio de Vera de Mello hodi envolve mós iha Konsellu Nasionál. Sin, tanba, señora, ha'u, buat ita-nia moris ne'e, ita tenke foti desizaun. Ita tenke brani foti desizaun ba ita-nia an. Segundu, ita tenke responsabiliza ba desizaun. Entaun, ha'u momentu ne'ebá ne'e, ha'u bele dehan ba ita, ha'u pro-integrasionista, mas ha'u la'ós ema Indonézia. Entaun, kuandu hela iha Bali, ha'u sente la hakmatek, ha'u-nia oan sira bá eskola mós ha'u la simu, ha'u kuaze ke sai bá, ha'u istória to'o ema, ha'u dehan ha'u-nia feen dehan imi hela bá, ha'u tenke fila ba Timor. To'o iha Timor mak ha'u hadau ha'u la mate de'it. Baku ha'u sei simu. Hanesan insulta ha'u sei simu, mas labele oho de'it ha'u. Se la oho ha'u, ha'u hanoin ha'u sei hatudu ba sira dehan ha'u mós bele ajuda Timor nia independénsia. Ne'e mak ha'u lori. Ha'u la espera, ha'u trata subar hela buat ne'e, maibé ha'u brani ko'alia iha reuniaun barak ho ha'u-nia maluk sira pro-autonomista, ha'u brani dehan ba sira imi hela bá, ha'u fila ba Timor. Referendu hotu ona, ha'u simu rezultadu referendu inkondisionalmente. Ha'u la fó sola. I ha'u hakarak fila ba Timor, tanba ha'u ema Timor. I ha'u lakohi ha'u-nia oan sira aban-bainrua atu julga fali ha'u dehan tanba sá mak bá para fali. Ne'e mak ha'u brani ko'alia iha reuniaun fórum lubuk ida, ha'u-nia sorte tanba sira la halo aat ha'u. Sira dehan de'it bá dehan ó bá agora ó mate ona. Ne'e ó beik, ó bá agora ó mate, ó hein lai. Ha'u dehan se hein, entaun ha'u la fila ona ba Timor. Se atu hela lai Indonézia lori hein para iha ne'ebá situasaun di'ak mak fila, entaun ha'u la fila. Tanba sá, Timor presiza ita atu servisu. Mas se imi lakohi, entaun ita lalika fila. Ne'e mak ha'u mós hola hanoin hela, trata hela ne'e. La espera katak hosi ne'e maka kala buka hela ema ruma hosi ne'ebá ne'ebé bele tama iha Konsellu Nasionál, hosi ema sira eis pro-autonomista ne'e, ha'u la hatene, la hatene tanba sá mak ema bele fiar ha'u, ke sertu, ha'u simu karta ida dehan fiar mai ha'u. I la'ós ha'u mesak, ida mak señór Salvador Dias, Salvador Ximenes, STT. STL nia, mas sira ne'e tiha ona. Sira kala bá, ka sá sira ha'u, iha ne'ebá mak fila. Ne'ebé, iha dia 18 de outubro, ohin ha'u temi ba ita, deputy be Sérgio Vieira de Mello nian mak bá to'o Bali, telefone ba ha'u, ó iha ne'ebé, ha'u dehan ha'u ne'e, ó bele mai hasoru, ó bá hasoru, ha'u to'o bá, entrega envelope ida ho karta hosi Sérgio Vieira de Mello, dehan, ó dia 23 de outubro, ó tenke fila ona ba Dili, atu simu swearing in ceremony. Tomada de posse, 23. Entaun ha'u mai aeroportu, pasaporte la iha. Ha'u hamriik bila, ó atu bá ne'ebé, bá Dili. Pasaporte, ha'u dehan pasaporte la iha. Tiket, ha'u dehan tiket la iha. Entaun ó bele mai sá. Ha'u dehan imi haree took iha be data ne'e, haree entaun ha'u naran iha tiket kompletu, ha'u mai. Ha'u tun aeroportu, la hatene atu moris ka mate, tanba ha'u rona dehan ha'u-nia maluk lubuk ida mai, ema duni to'o aeroportu atu oho tan. Sira mai, sira. Ha'u tuur aeroportu, ha'u bila hela, señór naran Jacob Fernandes, matebian, uluk xefe suku iha ne'ebá, koñese ha'u, ha'u konta ba ita ha'u atu tanis ona karik. Ha'u sa'e kareta ha'u-nian, tiha Zeca, ami rona dehan ó mak atu mai. Lori ha'u bá tun iha Palásiu Governu agora, momentu ne'e, sosiedade to'o iha ne'ebá. Malae sira be kontaktu ha'u ne'e Fiji la hatene tiha ha'u. Nein ida bá hasoru, karik sira atu koko dehan ha'u mai ne'e ema simu ha'u ka lae. Entaun, ha'u mós dezesperadu, ha'u hamriik iha bandeira riin ne'e, kuaze bosok karik uma hora, lakleur malae rua tun mai Fiji sa'e kareta, hakfuik, ha'u haree oin ha'u dehan. Ida naran Steve Collins, ida naran Paulo Ochoa, brasileiru. Ha'u dehan, ha'u lori inglés ba dehan ha'u bele ko'alia. Sira teka, pá, hakarak saida, ha'u dehan ha'u naran ne'e. Pá, Estevão, está, finje tiha dehan sira hakfodak ha'u bá. Entaun sira lori ha'u sa'e ba Palásiu Governu, to'o ne'ebá sira fó xá, fó biskoitu, bolaxa, i sira dehan orsida tuku 3 loraik sei tomada de posse. Entaun tuku 3 loraik, ha'u bá iha agora Parlamentu Nasionál agora ne'e, ami simu pose, ami halo kedas plenária, ami hili Sua Exelénsia Primeiru Prezidente, ho sua vise. Ne'ebé ha'u la hatene tanbasá mak hili ha'u. Dala ruma ha'u hanoin hanesan ita ema ne'e, hukum karma ne'e, lei do retorno ne'e ha'u fiar. Katak ó-nia hahalok, sei simu ó di'ak, ó sei simu ó di'ak. Ó la di'ak, simu. Karik tanba ne'e, mas o que é certo, ha'u la hatene tanbasá mak haruka ha'u fila mai ne'e. Di'ak, señór, depois de rezultadu konsulta populár hatudu katak maioria timoroan hili ba ukun rasik an ne'e. Ita-boot, opsaun ida ne'ebé ke hili autonomia. Hanesan timoroan, ho ita-nia, depois de haree tiha rezultadu, ita sente arrepende hili opsaun autonomia ne'e ka lae? Iha sentimentu arrepende, sente hanesan sentimentu umanu. Umanamente, ha'u moris iha situasaun ida ke difisil tebetebes. I ha'u-nia família tomak Apodeti. Ha'u-nia ama rasik delegadu Apodeti Laclubar. Ha'u-nia primu rasik mak sekretáriu jerál. Hosi UDT mós ami-nia primu rasik mak sekretáriu jerál. Hosi Fretilin mós ha'u-nia rian rasik Sosa Vieira Amaral, kaben ha'u-nia prima Osório. Situasaun difisil, maibé fahe malu ba, fahe malu. Opsaun la hanesan. Ami hanoin katak momentu ne'ebá Timor labele ukun an, situasaun difisil, malae hela ne'e 450 anos, ema la eskola, momentu ne'ebá eskola hanesan SMA ne'e hanesan sentru matenek ona. Di situasaun ida difisil hanesan ne'e ne'e, ami ida-idak rasik, ida-idak buka nia dalan, hanoin katak sei la halo funu ba malu, tanba hanesan parente, hanesan maun-alin, maibé buat ke ami la espera mak golpe ne'e. Golpe ida be 11 de agostu ne'e, ke la presiza halo, la presiza halo. Ikus fali mai ida-idak buka justifikasaun, la presiza halo, tanba prosesu deskolonizasaun la'o di'ak hela. La kleur ita bele bá ona referendu momentu ne'ebá. Mas komu golpe mosu i depois hosi parte Fretilin mós la simu, tanba sira sai vítima, sira halo kontra-golpe. Ami Apodeti halai ba mai lori salva UDT sira. UDT halo golpe, ami salva ema Fretilin. Fretilin halo golpe, ami salva ema UDT. Ha'u rasik lori kartaun Apodeti ba fahe sira iha kintál boot. Ha'u rasik lori kartaun Apodeti ba fahe ba sira kintál boot, ami Fretilin. Quer dizer, situasaun ida ke hotu-hotu hanoin di'ak, mas afinál hotu-hotu la preparadu. La preparadu. Ne'e mak lori sai funu ida-ne'e, ita atu fó sala ba sé, ida-idak ba nia an rasik. Labele fó ba seluk, tenke ida-idak ba nia an rasik, ida-idak responsabiliza. Ne'ebé momentu ne'ebá ha'u 19 anos, ha'u tama Apodeti la'ós tanba konviksaun lae. Situasaun obriga. Obriga. Entaun ikus fali mai, ha'u agora servisu ba independénsia, ha'u hateten ba ita, ha'u arrepende. Ha'u arrepende defende integrasaun. Ne'e ha'u bele dehan ba ita, ha'u arrepende, matebian sira hosi Apodeti, ha'u fiar sira sei komprende ha'u situasaun, ha'u arrepende tanba sá, dalan di'ak liu mak ukun an. Agora depende ba ita. Ne'e hanesan ita ema karik kaben, dalan di'ak liu ona mak kaben. Mas depois ó kaben tiha ó bele hadi'a ó-nia uma-kain. Sustenta. Ita agora nia situasaun mak ne'e. Independénsia mak di'ak liu ona. Timor iha rekursus umanus. Maromak ema mesak doutoradu. Jerasaun hanesan imi-nian ne'e bele fila tiha rai ne'e sai nabilan tiha. Jerasaun tuan husik hodi problema ida uluk nian ne'e. Ne'e ita tenke komprende, ita lalika hato'o ona mais tanba sira-nia obra, ita la kompara. La iha, ita labele kompara obra ne'ebé só Xanana halo, só doutór Maria halo, ka sira seluk halo. Ne'e inkomparável. Jerasaun foun bele halo di'ak liu ba dezenvolvimentu. Ne'e mak agora ne'e tenke hamutuk duni. Tenke justifika. Tenke unidu duni. Ami sira-ne'e ema bele kritika, kritika ta, tenke kritika tanba ema seidauk simu situasaun ida ba ami bele mai, ha'u bele hetan servisu manán, vensimentu boot liu fali ema sira ne'ebé luta. Ne'e kritika, kritika ba, mas ami tenke prova katak imi la fiar ami saugati. Ami mai atu servisu ba rai ne'e, ami mós fó laran ba rai ne'e. Ha'u mós tenke patriota, tenke nasionalista. Ha'u tenke aprende, se por akazu uluk ha'u la'ós patriota, ha'u tenke aprende sai patriota. Mas hadomi rai ida-ne'e, ha'u dehan ba ita, ha'u mós 100% hadomi rai ida-ne'e. Ne'e ha'u dehan ba ita. Ha'u dehan ba ita. Señór, ho istória ne'ebé ke naruk ne'e, husi 75 to'o mai 99, Saida mak ita aprende, valór husi istória ne'e, saida mak ita presiza atu aprende? Ita vítima kolonializmu. Ita la sala. Vítima kolonializmu. Kolonializmu mai ukun ita. Mas mós dala ruma ita mós tenke agradese, ne'e, tuir ha'u-nia hanoin, ne'e. Sin. Kolonialista sira la mai mós, la fahe ita ba territóriu ida be Timor ho Indonézia ne'e, para ita reklama katak ita mós merese ukun an. Ne'ebé kolonializmu lori buat barak aat, mas lori hotu buat di'ak barak. Ida mak ne'e, halo delimitasaun fronteira para depois identifika Timor, ne'e. Ida fali lori sivilizasaun osidentál. Ne'ebé to'o agora mós ema sei dehan katak sivilizasaun osidentál mak di'ak liu. Lori relijiaun, lori língua, lori kultura, lori hatais sira-ne'e, ita uluk hatais kavala liu, kavala. Mas agora ita tau kasa buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ita vítima kolonializmu, mas ita mós hetan buat di'ak husi kolonializmu. Entaun, ba ha'u, esperiénsia di'ak ida mak ne'e. Ita aprende ho pasadu, para depois hadi'a ita-nia futuru. Tenke aprende ho pasadu. Buat ne'ebé la di'ak tenke la repete ona. Buat ki'ik boot hakarak baku malu. Eskola boot mós, se falta tan, be tenke bá treina tan fali buat sira arte marsiál. Lori halo tan saida? Ita baku malu ho kakutak. Se ema ruma baku ita defende an, entaun treinu be arte marsiál ne'e, aproveita. Agora ne'e lae ita, ne'ebé ba ha'u, zero toleránsia ba violénsia. Zero toleránsia ba violénsia. I depois, segundu, ita Konstituisaun ida ke kompletu, proteje ema hotu nia direitu. Entaun, zero toleránsia ba xenofobia. Xenofobia ne'e katak sá, buat hotu-hotu ita Timor, Timor, Timor. Ema estranjeiru ita ódiu. Labele, ita presiza sira para mai ajuda ita. Naran katak sira la mai ukun fali ita. Ne'ebé, iha prinsípius fundamentais barak, universais barak, ke Konstituisaun konsagra hotu ona, ita hala'o de'it ona ne'e, hala'o de'it ona. Entaun ita tenke moris hanesan ema sivilizadu, moris tuir lei ho orden. Ita labele aas liu fali lei. Lei mak aas liu ita hotu. Kualkér, iha Timor ne'e ema hotu igualdade perante a lei. Ne'ebé ba ha'u, pelajaran mak ne'e. Buat ne'ebé liu-liu ona, labele haluha de'it, labele haluha de'it. Tanba ita haluha orsida ita hanoin buat hotu loos. I segundu ita aprende ho pasadu ne'e para dezenvolve rai. Rai ne'e riku demais, ema matenek barak, i ha'u fiar 10 anos ba oin ne'e, mungkin dala ruma ema ita sei simu imigrante husi rai seluk mai hela iha rai Timor. Ita em vez sai ba liur, ema mak sei mai hela ita-nia rai. Tanba ita bele. Sin. Señór, depois de ita-boot ninia prezensa iha Timor, ne'e mós la sees husi polítika rekonsiliasaun, ne'e? Polítika rekonsiliasaun ne'ebé ke Timor halo, hatudu ba mundu hanesan ezemplu ida, hanesan konflitu naruk halo timoroan, hanesan maun-alin kontinua simu malu. Oinsá ita atu, ne'e hanesan valór ida ne'ebé ke agora daudaun mundu mós atu, saida, atu hanesan sai hanesan esperiénsia ida, hanesan matéria ida, atu iha be saida sentidu umanidade. Valór ida-ne'e oinsá husi jerasaun agora bele lori atu sai hanesan orgullu ba ha'u hanesan timoroan. Timor naran boot ona. Timor naran boot ona, tanba ida mesak luta hasoru inimigu ukun an, konsege halo vitória boot ida ke ema la haluha. Segundu, Timor hatudu ona ba mundu dehan ita depois de funu ita bele rekonsiliasaun. I ne'e la'ós kualkér ema. Líder boot sira ke terus 20 e tal anos iha ai-laran, iha diáspora, iha klandestinidade, tama sai kadeia, sira rasik loke neon, loke laran para simu fali ami, simu Indonézia, simu jenerais sira-ne'e, ne'ebé Timor fó ezemplu rekonsiliasaun. Ida-ne'e maka agora ita halo parte G7 plus, eh? G sete mais. Sete mais, eh? Ne'e, ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Xanana hanesan proeminente, figura proeminente, ema fiar ita, tanba sá, tanba ita bele hatudu ezemplu rekonsiliasaun. I lakleur ita sei hatudu ezemplu dezenvolvimentu hotu. Rekonsiliasaun ita komesa halo, mundu tomak hatene, ha'u rasik servisu hanesan komisáriu CAVR, Komisáriu Nasionál CAVR, ami halo relatóriu ida de 3.060 pájinas, relatóriu boot ida ke ba ha'u, relatóriu ke di'ak liu ona, kona-ba istória nasionál, kona istória rezisténsia nasionál, buat sira-ne'e hotu. I ha'u hanoin, ita fó ezemplu di'ak kona-ba mundu tomak, maibé labele paradu iha ida-ne'e. Tanba agora mundu hateke de'it ba ita. Loos ona, imi ukun an, imi agora hamutuk ona, imi atu halo sá ba rai ne'e. Keta halo be 20 anos mai tan, ita moris kiak rapat rai nafatin. Populasaun 1 milhão e tal, ki'ikoan, terlalu ki'ik demais. Singapura ki'ik liu ita-nia rain, maibé iha 5 milhões de habitantes. NTT iha 5 milhões de habitantes. Ita-nia 1 milhão e tal, ki'ik sá, ki'ik demais. Naran katak ita hamutuk. Naran katak ita hamutuk. Ita bele iha diferensa opiniaun. Kritika malu tenke kritika. Labele alérjiku ba krítikas. Opozisaun oras kritika ita simu. Tanba sá labele simu, tanba sá mak hirus, tanba sá portugés dehan hanesan ne'e, quem avisa amigo é. Se ó kritika nia, tanba ó hanoin nia, ó hadomi nia. Ne'ebé ita labele haree malu fali hanesan hirus, hirus malu. Para, ne'ebé ha'u hanoin ita tenke unidu agora, oportunidade di'ak, tanba ita iha lideransa rua ke ba ha'u, deskulpa, ha'u la minimiza lideransa sira seluk, mas ha'u sente agora ne'e Timor iha oportunidade di'ak tebetebes, tanba ita iha lideransa rua ke dezde uluk rezisténsia to'o sira na'in-rua sempre hamutuk, só Xanana ho só Ramos Horta, i ita aproveita sira. Naran katak membru governu sira-ne'e servisu ho laran, servisu ho kriatividade, sira inovativu. Depois povu tomak, ida ne'ebé kritika, kritika daudaun, mas ida ne'ebé apoia, apoia nafatin, maibé mak ne'e, labele hein outros governu. Ida-idak buka daudaun, buka daudaun halo buat ruma ba nia an rasik, i governu com certeza sei buka dalan atu apoia. Maibé dalan sei naruk. Señór, oinsá tuir ita-boot nia pontu de vista, hanesan agora daudaun, ita timoroan, ita balun sei moris iha mukit nia laran ne'e. I sira, públiku konsidera katak moris mukit ne'ebé ke agora daudaun povu iha tanba ita seidauk iha unidade husi ita-nia líder polítiku sira. Maibé ita nasaun demokrátiku ne'ebé ke ita adota multipartidarizmu. Oinsá ita-nia pontu de vista? Ha'u hanoin ita adota valores di'ak de'it, demokrasia multipartidarizmu, maibé ita mós la preparadu atu moris iha demokrasia laran, tanba ita, be, ita sei beik barak ita, la'ós ema, ita sei beik barak, sei moris kiak, buat sira-ne'e hotu. Entaun, governu tenke halo esforsu jigantesku, esforsu ida ke boot liu fali, atu bele tau matan ba povu nia moris. Iha tau matan ne'e mak dala ruma governu tenke foti medidas ruma ke dala ruma povu sai fali vítima. Povu sai fali vítima tanba ita se husik de'it mós la di'ak, i se halo ba balu sei sai vítima. Ne'e mak ha'u dala, por ezemplu, ezemplu hanesan agora be halo despeju buat sira-ne'e hotu ne'e, ha'u hanoin, em princípio, tenke apoia governu, ha'u apoia, para hanesan pesoál apoia. Só ke ha'u hanoin tenke iha planu ba oin para depois ema sira ne'ebé labele sai fali vítima, maibé sira iha fatin seluk, sira iha dalan para sira kontinua sira-nia moris ho dignidade. Moris ho dignidade. Kiak ho riku ne'e hanesan de'it, mas tenke iha dignidade. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, la iha governu ida mak hanoin aat, nia abordajen mak la hanesan, pendekatan mak la hanesan, mas hotu-hotu hanoin hakarak di'ak de'it. Agora governu ida-ne'e, ironikamente, infelizmente, la, ironikamente, ita tama ho tama, tenke halo reforma balu ba buat ne'ebé governu sira uluk halo, maibé ho intensaun di'ak. Segundu, tanba ita sai ukun tiha, ita agora tenke lida ho nasaun sira seluk, entaun, pratikamente inísiu ne'e, membru governu sira tama sai ba vizita, sira mak mai fali vizita ita, entaun halo ita la konsentrasaun, la konsentra ita-nia an ba servisu, ba target sira be, target ka buat alvu sira be ita promete tiha ona ne'e. I depois agora tan vizita boot husi Amu Papa, vizita husi Sekretáriu-Jerál ONU, vizita husi prezidente be sesante Indonézia nian, prezidente eleitu Indonézia, buat barak loos, entaun hanesan sai tiha tempu, mas ha'u espera 2025 ba oin ne'e, governu tenke aposta tebes duni ba dezenvolvimentu infraestruturas. Se ita la iha bee, la iha eletrisidade, la ko'alia kona-ba saúde, la ko'alia kona-ba edukasaun, se bee la iha, se bee estrada la iha, lalika ko'alia kona. Ne'ebé ha'u hanoin infraestrutura presiza. Bee, ahi, estrada. Ne'e presiza. Ne'ebé agora ha'u hanoin Dili rasik estrada sira, infraestrutura, i depois, com certeza, labele haluha edukasaun ho saúde, tanba ita tenke investe iha rekursus umanus ba futuru. Agora ha'u sente ita-nia rekursus umanus kompletu ona. Jerasaun imi-nian mós matenek. Domina línguas, buat sira. Só ke la iha tempu. Tanba polítika be ida kona-ba entaun, ne'ebé ha'u hanoin ita ho valores sira-ne'e hotu ohin ita ko'alia ne'e, ita kaer metin nafatin, maibé ita tenke hatudu ba rai seluk katak ita la moris iha demokrasia ida ne'ebé ema lori mai hanorin ita. Demokrasia ida ke ita mak hatene rasik nia valores, ita labele moris tanba ema hanorin ita. Ita tenke hatudu ami hatene saida mak ami halo. Ne'e mak ha'u hanoin aproveita oportunidade, lakleur ita espera ita-nia rekursus hosi minerais ne'e bele ajuda tan ita osan, para depois bele jere didi'ak osan ne'e, halakon buat sira be dehan KKN, ka buat sira-ne'e, halakon susar, tanba ne'e normál, iha mundu hotu iha. Ya. Maibé tenke minimiza de'it. Minimiza para depois labele iha disparidade ka diskrepánsia, buat diferensa ida, gap ida ke boot demais entre moris kiak ho riku sira. Labele iha. Ita sistema liberál kapitalista, ita la'ós komunista, maibé ita hanoin tenke iha igualdade. Di'ak, diverjénsia polítika ne'ebé ke iha, hatudu ona husi 75 to'o mai iha 99 até agora, ita nasaun demokrátiku, com certeza tenke iha diverjénsia polítika. Saida mak ita presiza atu hatete ba ita-nia foin-sa'e sira atu bele aprende husi situasaun ida-ne'e? Ha'u hanoin hanesan ne'e, be, se uluk Sua Exelénsia Xanana sira ho idade 20 anos, 20 e tal anos, sira luta. Lori liberta povu. Ukun an. Agora, jerasaun foun tenke luta lori liberta povu husi atrazu no pobreza. Entaun, labele hein fali husi ema seluk. Ida-idak buka dalan. Ida-idak buka dalan. I depois, governu mak tenke oinsá bele ajuda ka lae, ho finansas, ajuda formasaun, ho buat seluk-seluk, maibé ita na'in rasik halo. Ne'ebé dala ruma ema temi barak liafuan ne'ebé Prezidente Amérika John F. Kennedy dehan, ó labele husu fali ba Estadu saida mak Estadu atu halo, mas ó husu ba ó-nia an rasik. Berarti todan demais, mas di'ak liu ita hanoin hanesan ne'e. Ha'u ko'alia tanba ha'u di'ak loos, ha'u hetan servisu, mas ne'ebé la fasil. Maibé ha'u hakarak apela ba joven sira, Timor nia talentu barak demais. Timor nia oan sira ita rona, ita haree sira-nia halo buat. Só ke sira la iha oportunidade, tanba sá, sira la iha osan. Sira la iha atensaun espesiál. Ita iha ministériu ida kona-ba juventude, ha'u apresia, mas ha'u espera bele fó atensaun. Ita iha Ministériu Edukasaun tenke konsentra maka'as ba apoiu joven sira, para depois loron ida, em vez de ita sai ba liur, ema mak mai fali ita-nia rain, mai moris i buka moris ita-nia rain. Ne'ebé ha'u hakarak apela labele hanoin, ui, agora buat hotu lai de'it, la di'ak, lalika. Tenke iha otimizmu, tenke iha esperansa ba futuru. Ha'u ida uluk lakohi ukun an, agora ha'u esperansa fali, ha'u mak otimista fali, entaun na'in sira uluk luta ba ukun an ne'e bele lakon esperansa, labele lakon esperansa. Labele lakon esperansa. Tenke hatudu ba ema seluk ne'e ami la sala. Kuandu ami hakarak ukun an ami la sala. Balu kala hamnasa ita, ema liur sira-ne'e balu kala agora merese. Ne'e husik ba ho tempu. Ita 20 anos de independénsia, ita moris di'ak liu nasaun barak iha rai seluk. Ha'u lakohi temi nasaun seluk. Ha'u dala ida televizaun, ha'u haree nasaun balu mai vizita ita ne'e. Ida 150 anos de independénsia tiha ona. Ha'u sei lembra, entrevista ne'e dehan, ami hakarak aprende ho Timor, ha'u laran ne'e Maromak, ita foin 20 anos, seidauk 20 anos, sira mak atu aprende fali. Entaun saida mak katak sira ukun an mais de 100 anos, mas sira seidauk halo buat. Ita 20 anos ita halo buat barak, não é? Ha'u lalika gaba an, ita halo buat barak. Ohin loron ha'u mós bele tuur ne'e, ita bele entrevista malu tanba rezultadu hosi servisu ida ke ita halo hamutuk. Ho apoiu ema seluk ninian. Señór, ho inovasaun teknolojia ne'ebé ke iha, ho kualidade edukasaun ne'ebé ke ema preokupa, públiku preokupa tanba timoroan lubuk ida ne'ebé ke ou ekonomikamente moris difisil, sira la konsege asesu ba edukasaun ne'ebé ke kualidade. Tuir ita-boot nia hanoin, saida mak ita presiza atu investe di'ak liu ba iha edukasaun atu ita mós bele moderniza ita-nia koñesimentu, bele adapta an ba situasaun ne'ebé ke agora daudaun mosu, ezemplu hanesan artifisiál intelijénsia ne'ebé ke, ya, ita presiza mós atu bele aprende mós ho situasaun sira hanesan ne'e. Sin, ita sei todan uitoan tanba ita edukasaun agora ita haree, ko'alia kona buat rua, kualidade ho kuantidade. Kuantidade ita eskola barak loos. Só ke eskola barak sei sai hanesan tiha ona, deskulpa termu ne'e, mas hanesan negósiu tiha ona, hanesan loke eskola para para lori hamoris iha eskola ne'e, mas kualidade seidauk. Kualidade seidauk ne'e ida tan ba ha'u língua. Ita la domina língua susar. Língua saida de'it tenke domina. Agora ita iha língua ofisiál Tetun ho portugés. Ba ha'u Tetun sei presiza portugés para bele la'o ba oin. Entaun portugés ita tenke aprende. Ita-nia língua ofisiál. Para depois ita la iha difikuldade. Inglés, com certeza. Ne'ebé ba ha'u hanesan ne'e. Língua importante. Língua internasionál, inglés, ita tenke hatene. Oan sira tenke, ha'u haree sira aprende lalais, balu nein ba eskola hatene inglés. Portugés mak ema la iha fali interese ba portugés. Mas ne'e língua ofisiál. I portugés ho Tetun. Tetun ita promove tan lai, promove tan lai, tanba gramátika, buat sira-ne'e tuir. Ami diskute be iha Facebook, ha'u dehan Tetun hein lai, portugés, quer dizer, promove daudaun, portugés ita tenke aprende para depois aselera prosesu. Ho língua ó bele iha asesu ba koñesimentus. Se ó la iha língua, ó la. Tetun agora iha ona tradusaun iha Google, buat sira-ne'e mós, tuir ha'u-nia hanoin ne'e, la'ós Tetun ida be bele ona uza atu lori ba buat hotu-hotu. Ne'ebé, ita problema iha língua. Primeiru. Segundu, ita problema iha infraestruturas. Infraestruturas. Terseiru, ita problema iha profesores ou dosentes kualifikadus. Buat ne'e mak infraestrutura, ita harii eskola buat barbarak. Ou eskola la to'o, tanba sá númeru be estudante aumenta. Mas ida ba hanorin la kualifikadu, dosente, profesór la kualifikadu. Ne'e hanesan de'it, señora. Ó lori matenek ida, ó fahe ba ema, ó fó hira, ó fó persentajen hira. Ha'u rasik bá aprende iha universidade, ha'u hetan, por ezemplu, 75% sorte ona. Matenek ne'e la fahe. Ha'u mai fahe fali, fó hira ba sira. Sá tan ita-nia komunikasaun ho língua ne'e la loos. Entaun, ne'ebé ha'u haree hanesan fatór boot ida ba ita ne'e, mak ne'e, mak ne'ebé presiza hanoin kona-ba língua ne'e, liuliu universidade sira-ne'e tenke servisu hamutuk lori ba ida-ne'e. Segundu, infraestrutura aumenta halo didi'ak. I depois, ohin ha'u dehan ba ita katak ita atu harii eskola, ita harii klínika iha fatin hotu-hotu presiza. Maibé se estrada la bá to'o iha ne'ebá, dadeer-saan ema atu hariis ba eskola bee la iha. Kalan nia atu hakarak estuda, ahi la iha. Nia hakarak halo tan nia, sá, buat kedas ekonomia be doméstika ruma, nia hakarak halo netik nia es krim, buat oan ruma, ahi la iha. Buat sira-ne'e hotu iha ligasaun, interligasaun. Entaun buat sira-ne'e, ha'u hanoin, kualkér governu hanoin hela atu halo buat sira-ne'e. Kualkér governu ne'e, i ha'u fiar katak governu ida, nonu governu mós tenke aposta ba ida-ne'e, ba orsamentu, para depois, antes ke tarde, antes ke osan-oan dala ruma ita iha ne'e araska uitoan, entaun ita investe daudaun ona para depois hetan retornu. Retornu ida hosi be ekonómiku i retornu ida hosi matenek nian. Ne'ebé ba ha'u-nia investimentu, rekursu ema, investimentu ne'e? Ba futuru. Di'ak, señór, ikus liu, 30 de agosto agora, ita selebra loron konsulta populár ba tinan 25. Oinsá ita-nia reflesaun própriu i oinsá ita-nia mensajen ne'ebé ke ita presiza atu hato'o ba públiku? Sin, ha'u hanoin ita dala ida tan ita atu selebra ka, atu komemora loron boot, loron istóriku ida ke ne'e determinante ba rai ida-ne'e nia moris ba oin, rai nia pasadu, nia futuru. I agora mezmu ke ita dezentende hela malu tanba buat sé, povu mós moris susar nafatin, iha disparidade barak entre ema ne'ebé di'ak-di'ak ba daudaun sira. Ita halo fali, ita hotu-hotu halo reflesaun, ita hotu-hotu reflesaun, ita hateke fali ba malu, la'ós hanesan adversárius, sá tan hanesan inimigu, ita hateke fali ba malu, hanesan timoroan rasik, ita komesa hanoin hanesan ne'e. 22 anos ona ukun an. Tinan 5 tan, tinan 10 tan, tinan 20 tan, se hanesan ne'e nafatin ka tenke di'ak liu, ha'u hanoin tenke di'ak liu. Entaun, ita halo reflesaun, aproveita loron boot ne'e, halo reflesaun. Iha inisiativa ida, organizasaun sosiál rezisténsia sira hotu sei ativu, hosi komité organizadór 25 ne'ebé hakerek istória. Orientadór. Sira-ne'e maka governu, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru fó fiar ba sira para hamutuk ho membru governu sira-ne'e, ita halo fali kampaña ida, kampaña ida informasaun nian, kampaña ida hanesan sosializasaun ideia sira be dala ruma atu lakon ona ne'e, valores sira ke iha ona be uluk kaer lori ukun an ne'e, ida uluk kaer lori ukun an ne'e, tenke haburas fali buat sira-ne'e hotu para depois motiva ema, insentiva ema hotu para labele lakon esperansa. I depois halo fali kompromisu foun, kompromisu foun katak ita agora Mais vale tarde do que nunca, mais vale tarde do que nunca. Ita prosesu ne'e sei, enkuantu rai seidauk nabeen, seidauk nabeen, ita sei la'o nafatin. Entaun ita renova fali ita-nia kompromisu, ita se bele dame malu ba ha'u ne'e, ha'u hakarak ne'e, se bele, ai, deskulpa, ha'u deskulpa, ha'u entrevista hanesan ne'e, mas ha'u dala ruma hamulak ka harohan hela katak Na'i Maromak loke, matebian sira loke netik ita-nia neon para ita bele iha diferensa, iha polítika, iha buat, bele kritika malu, kritika, maibé labele hirus malu ba, ita hamutuk nafatin. Ha'u hakarak iha ne'ebé-ne'ebé eventu ruma importante tuur hamutuk, liuliu líder sira-ne'e tuur hamutuk. Ne'e mak ha'u, deskulpa, ha'u bele ko'alia, ne'e mak ha'u, ida-ne'e mak ha'u harohan hela, ha'u hamulak hela, se bele hamutuk para dalan ne'e luan ba ema hotu. Ha'u bele partidu ida-ne'e, ita bele partidu seluk, mas ita la'ós inimigu malu. Ita bele kritika malu de'it. Ne'ebé ha'u hakarak de'it ha'u. Agora dala ida tan i ba tinan oin, dan ba tinan oin, enkuantu ita halo nafatin, renova nafatin nia kompromisu, dan hanoin nafatin, hateke nafatin ba futuru. Ida ba kotuk ne'e, lori mak ida be buat di'ak nian, ida be laen ne'e lalika, soe ona. Valores barak ke. Dala ruma ema ko'alia tradisaun, tradisaun, tradisaun ka kultura ne'e buat barak ke la presiza ona, husik tiha ba lé. Jerasaun foun, aproveita ne'ebé di'ak. Ne'ebé ha'u-nia hanoin mak ne'e iha 30 de agostu ne'e antesipadamente ha'u hanoin ne'e, ha'u antesipadamente ha'u hanoin ha'u ho laran haksolok. Ita tenke parabéns ba malu, ita tenke apresia esforsu povu ida-ne'e nian, ne'ebé hatudu ona ba rai seluk katak opsaun ba independénsia ne'e la saugati. Ema seluk, ema sira be mate, fakar raan, fakar fó sira-nia vida, la leet ida. Kontinuasaun, konkretizasaun husi sira-nia idealizmu, ita sira-ne'e, i liuliu imi jerasaun foun. Jerasaun foun. Mak ne'e de'it. Di'ak, obrigada dala ida tan ba ita-nia prezensa. Ami agradese tebes hodi partilla istória sira ne'ebé ke ho valór, ne'ebé ke bele inspira, bele motiva timoroan hotu, hanesan orgullu ba ita, hanesan maun-alin. Obrigada dala ida tan, señór José Estevão Soares, fundadór FPDK. Obrigadu mós ba Tatoli, onra boot mai ha'u. Di'ak. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus.